Kaya mo na. Binabantayan ko naman. Oh, paluin ka talaga ni kuya mo kasi pasaway ka daw. Bad yan, be? Hayaan mo na, be. Huwag ka daw kasing pasaway. Kasupal-supal, manakay mo ha. Haraman na kayo mo. Hanggang pinaugtas ka man ha. Hanggang tinakas ka, gid lang. Ako, didisiplina sa'yo, ganon. Tama na. Ako na bahala dyan. Hayaan mo na siya. Yan, lumalabo.